Baik, di sini saya akan membuat revisi query tabel penjualan tiket pesawat. Yang ke A, tampilkan data penumpang yang melakukan penerbangan menggunakan Wings Air pada tanggal 30 September 2022. Langsung saja, select bintang from, select penumpang, titik nama, koma, pesawat, titik nama pesawat, koma jadwal, titik tanggal berangkat, enter, from penumpang, enter, inner join, pesawat, on penumpang, titik ID penumpang, sama dengan pesawat, titik ID penumpang, enter, inner join jadwal, on jadwal, titik ID pesawat, sama dengan pesawat, titik ID pesawat, enter. Yang berikut where penumpang, titik nama, sama dengan tanda petik prime, tanda petik and pesawat, titik nama pesawat, sama dengan tanda petik Wings Air, and jadwal, titik tanggal berangkat, sama dengan tanda petik 2022 09.30, tanda petik, titik koma, enter. Yang ke B, tampilkan daftar pemesanan penumpang Batik Air yang telah melunasi pembayaran dengan cara transfer. Langsung saja, select penumpang, titik nama, koma pesawat, titik nama pesawat, koma pemesanan, titik status pembayaran, enter,
Yang berikut from penumpang, enter. Yang berikut inner join pesawat, inner join pesawat, on penumpang, titik ID penumpang, sama dengan pesawat, titik ID penumpang, enter. Yang berikut inner join pemesanan, on penumpang, titik ID penumpang, sama dengan pemesanan, titik ID penumpang, enter. Yang berikut where pesawat, titik nama pesawat, sama dengan tanda kutip Batik Air, tanda kutip, and pemesanan, titik status pembayaran sama dengan tanda kutip lunas, tanda kutip, titik koma, enter. Yang ke C, tampilkan daftar pemesanan dengan harga tiket kurang dari 1 juta. Langsung saja, select penumpang, titik nama, pemesanan, titik harga, enter. From penumpang, enter. Inner join pemesanan, on penumpang, titik ID penumpang, sama dengan pemesanan, titik ID penumpang, enter. Where harga kurang dari 1 juta. Titik koma, enter. Yang ke D, tampilkan daftar penumpang berjenis kelamin laki-laki yang melakukan penerbangan dengan Wings Air dan Batik Air pada tanggal 30 September 2023 sampai 30 Desember 2023. Langsung saja, select penumpang, titik nama, penumpang, titik jenis kelamin,
pesawat, pesawat, titik, nama pesawat, jadwal, titik, tanggal berangkat, enter. Yang berikut from pesawat, enter. Inner join penumpang on pesawat, titik ID penumpang, sama dengan penumpang, titik ID penumpang, enter. Yang berikut inner join jadwal, on pesawat, titik ID pesawat, sama dengan jadwal, titik ID pesawat, enter. Yang berikut where penumpang, titik jenis kelamin, sama dengan tanda kutip laki-laki, tanda kutip, and jadwal, titik, tanggal berangkat, button, tanda kutip, 2023, 09:30, tanda kutip, and, tanda kutip, 2023, 12:30, tanda kutip, titik koma, enter. Yang tampilkan daftar penumpang yang memiliki huruf pertama adalah huruf C. Langsung saja select bintang from penumpang, where nama, like, tanda kutip, persen, C, tanda kutip, titik koma, enter.